Nasa kamay na ngayon ng Sangguniang Panlungsod ang desisyon kung dapat bang ilipat ang City Hall, Government Center ng Dagupan matapos na mapakinggan na ang boses ng 31 barangays sa lungsod sa naganap na tatlong araw na public consultation. Nakasaad sa Draft Ordinance Number 0-608 ang paglipat ng City Hall mula AB Fernandez Avenue sa lupang donasyon ni Ginoong Kerwin Fernandez sa Barangay Pantal, kung saan naka-identify sa bagong Comprehensive Land Use Plan o CLUP ng Dagupan ang Pantal Lucao Area bilang isa sa mga growth areas nito. Sabado nang masaksihan ang mas matinding labanan ng mga kontra at pro sa paglipat ng City Hall. At upang masagot na ang mga agam-agam ng publiko ukol dito, ay mismong si Dagupan City Mayor Belen Fernandez na ang humarap sa huling dalawang public consultation sa Cluster 5 at 6. Ilan sa mga sinagot ni Fernandez ang paratang ng oposisyon ukol sa korupsyon, pagtaas ng presyo ng lupa sa Pantal Lucao Area kung maipapatayo dito ang government center, at sino ang magbabayad ng 500 million peso loan na gagamitin ng syudad para sa konstruksyon ng bagong City Hall. Ang ibig sabihin po ng korupsyon, ito ang pag-aabuso ng kapangyarihan para sa pansariling interes o iligal na pagpapayaman. Malinaw po yan, yan po ang ibig sabihin ng korupsyon. Ang halaga ng ektarya ng isang fish pond ay higit kumulang kalahating milyon. Fish pond pa lang yan. Ang pagmamay-ari ng lupain ng pamilya Fernandez sa Lucao, Pantal ay higit kumulang 40 hanggang 50 ektarya. Kung ang isang ektarya ay kalahating milyon, halimbawa, ano ang halaga ng 50 na ektarya na fish pond? Aabot po ito ng 25 million. Fish pond pa lang po ito. Next slide. Pag ito ay tinabunan, tataas po ito, halimbawa, hanggang 50 milyones o hanggang 100 milyon. So, hindi lang po ito doon nagtatapos ang tanong ko. Ang tanong ko, dapat ba na ilipat ang City Hall sa pamilya ni Mayor Belen? Pangalawang tanong, may bahid po ba itong korupsyon? Okay, next slide. May korupsyon nga ba sa paglipat ng City Hall? Nakar to may income na tindaan nen saman? Say nakokolekta na palengke nen saman, 300,000. Nen inikal koy korupsyon, 1.3 million pesos sakey bulan. Amay linis labat na CR nen saman, 65,000 sakey bulan. Nen imirong ak na mayor, 650,000 sakey bulan. Ag met naaruman so manisiri, ta mantatai. Balet say problema, lalaen to man ya kuarta. Siopay mangaala? Aman so korupsyon. No alaen moy kuartay siudad ya kuartay karaklan, aman so tatawagen tay korupsyon. Ompano kailangan ebatan da nani no lalaen da iraraman ya kuarta? Say tepet ed sikayo, anta yo sirin no siopa so akanggawa ed samay gilig-gilig ya dalin diman ed samay indonasyon da ed gobyerno? Say ibabaga da, ang may-ari po ng mga lupain dun sa gilid kung saan itatayo ang City Hall ay pagmamay-ari din ng lupa ng pamilya ni Mayor Belen. Antoy kasalanan na sakey a too ya maniter na donasyon? Nen saman, yan dalin, anta, inter na Bautista family. Duga man, walay nandonate sayan dalin. Gabay kon ipasabid sikayo. Siopa iraray akandalin diad kaabay ya idodonate nen agik, aliwan ilalako, ha, idodonate. Say dalin nen George George, taga Mangaldan ya. Say dalin na Rayos, say dalin na Ramos, say dalin na Guanzon, say dalin na Co Family, Recal Properties, Charlie Ngo, antay may Charlie Ngo, Star Plaza. Ibabaga lan team, ampalili ka la. Ta piano maniter tay trabaho. Si Joleco, Saint Joseph, wala met so dalin to. Say Jocares, walay dalin to met. Mayamay so akandalin. Akin et siak labat? Singa met a mainkianak nen 1920s. Nen say dalin et agmo la saliwen et ialar mo labat. Ontan karakel, mayamay ni iray ankekelag. Onggano si Kapitana Liling, walay dalin to diman. Diad Patalan, masolok ya sakey hektarya. Antoy kasalanan no walay dalin yo, no tinulongan da kayo na Dios ya Katawan, et i-share yo met so dalin yo, singay pansi-share ti met ya kuarta tayo, pansi-share tay belas tayo, pansi-share tay panangan tayo? Walay kasalanan sirin ya man-share? Kanyan sakripisyo so nagagawa na sakey a pamilya no man-iter na tulong ed siudad na Dagupan. Mayaman man ira, ira arum ya pamilya. Wala man iray mandodonate, balet wala man iray masiplet. Agda gabay a mandonate. Sorry labat, ta say pamilyak aliwan masiplet. No dimakep so presyo na dalin ed taloran growth center. Number one, Pantal Lucao. Number two, Tambak, Mayombo, Karangaan, Talisay. Siopay wagman ya dalin? Say Duque, say D Auto Supply, say Balingit, say Reyes. Mayamay nin arum. Diad Bonuan, siopay akandalin? Walay dalin na Bonifacio, iray Balingit, walay subdivision da. Walay dalin na Fernandez, Esteves, Llamas, Maramba. Siopa ni? Arsadon. Kasalanan da no walay dalin da? Kasalanan na Duque no walay dalin to? Kasalanan na iray Fernandez no walay dalin mi? Kasalanan da la no anggapoy dalin da. Akin a ag ira aralyo nen saman a? Siyempre, depende no maong so foresight mo. Akin et say Fernandez so lanang ya pampepetangan day olo? No dimakep, ha? No dimakep so income na Dagupan, ibaga ti la, ibabaga da, onkita si Mayor Belen ta amay dalin ya inter da. Ondakep so presyo kaabay to. Panon to ira ray kaabay kon arumay, Star Plaza, Reyna, iray arumay, ibagak sirin, gawak labat so ontagey, sikayo indi. Agmo nayari tan. Napikilan tayo sirin. Siguro, nen impalagey da yan eskwelaan, siguro, timatagey met so dalin ed abay. Kasalanan to may nandonate? Ta walay dalin tod kaabay? Agto tan kasalanan. Timagey so amay ibabaga da, tintagey so presyo na dalin. Onyaman la lamet si Mayor Belen say pamilya da. No timagey so dalin, ondakep so bayaran na buis. Duga? Natan, pasensia la. Ag kami onkita ta say pamilya mi, ag kami manlalako na dalin. Once ya ag ka manlalako, anggapoy kitaen mo. Kanyan, aliwa so ipapayan dad isip na karaklan. Ako po ay ginagawa ko lang po ang aking trabaho bilang isang konsehal. At alam nyo na din po, kilala nyo naman po ang aming pamilya. Alam nyo rin po kung saan ako nakatira. At alam nyo din po kung anong aking pagkatao. Hindi ko po ginamit ang posisyon ko para yumaman. Kung tutuusin, pwede kong ipakita sa inyo kung saan ako nakatira. Pati ang aking laman ng aking bangko. Para lang malaman ninyo na mula nung pumasok ako bilang konsehal ng siyudad ng Dagupan, hindi po ako yumaman. Kahit ako lang po ang mag-isa, pipilitin kong ilaban kayo. Amay ibabaga nen Councilor Red, anggapoy kargay bangko to, bank account, mairap so bilay to. Pasensya ki la. Say pamilyak, mairap so bilay da. Et talagan nantrabaho so pamilyak, pati siak. Say tua, siak so gimapo ya nampaalagey na CSI. Anengneng ko so pamilyak ya agay ni kairap da. Ugawak ni, manaaral ak, mantratrabaho ak, no kabat yo ni may City Grocery. Mandispatsa ak, mandisplay, tulong koy tatay ko, alas 7, wadman ak la ya manlalako. Agko ibabaing no walay kuartak. Ta onggano aminsan say pamilyak, malinis ya pamilya, aman so bangat na ateng mid sikami. Onggano maminsan, onggano sisintimo. Ag kayo mankokotong. Kanyan anengneng yo, say traffic natan, anggapo lay kotong. Andi kasyo? Anggapo lay kotong. Ta no walay kotong, anggapoy ontombok ya driver. Say gobyerno tayo natan, man-apply kayoy permit, aga nayariy kotong. Ta no walay mankotong, ikalen ko irad trabaho. Ta aman et imbangat na pamilya mi, say ateng mid sikami. Ibabaga da, onyaman si Mayor, say pamilya na Mayor, onyaman. Ibagak ed sikayo, antis ak ya nan-councilor, ibagak ed sikayo tua, ako met mandrama ya mairap so bilay ko, anggapoy kuarta na bulsa, anggapoy kuarta na bangko. Ako tan ibaga, misasalamat ak ed ateng ko, ta marakep met so pambilay ya inter dad sikami. Nen impasada may CLUP, wala so tepet kod sikayo. Nan-conduct ira ya public hearing ya singa onya ay ed sikayo, impaliwawa da may CLUP? Tua o andi? May lima irad barangay ya sikayo ra ya wadya so totoo. Wala so presentation da ed samay CLUP. Say antak, anggapo. Siray kapitanes, wala. Balet amin ya totoo, maslak, anggapo so inkondak dan public hearing ya singa onya ay. In short, pipigara labat so makaanta ed samay karga to may CLUP. Iner so Corruption 101? Siopay walay korupsyon? Nen saman si Red, councilor la. Dapat imalagey met singa nen saman ya nanggaway referendum no ompayag kayo ya ilako yoy Macador. Duga? Antoy ginawa nen Red? Inmirong. Anggapoy ginawa to, ag nanpa-referendum. Balet inlako to met. Duga? Akin et nen saman et agto linma dia ya nantepet no gabay yon ilako tay City Hall? Natan balet, walay man-iter na libre ya City Hall ta anggapoy kuartaan, aga nayari la. Paliwanag ni Mayor Belen, taong 1988 pa nang unang itulak ng nooy Vice Mayor Alipio Fernandez Jr. ang paglilipat ng City Hall sa Macador base sa Resolution Number 1653-88. Taong 2002 sa bisa ng Resolution Number 3818-2002, nang mabili ng syudad ang Macador sa halagang 50 million pesos upang magsilbing government center ng Dagupan. Ngunit makalipas ang 10 taon, sa ilalim ng Administrasyong Lim ay nabenta ang Macador sa halagang 119 million pesos. 1988. Agay ni kabayag laman. Siguro high school ak ni. 1988, imbaga nen Vice Mayor Alipio Fernandez, iyalis tayo so City Hall ed Macador. Okay, next. Yan may tema to, ha? Yan, ano ibaga da la met, 101 corruption ak, mantitila ak. Ipapanengneng ko lad sikayo. Perma nen Alipio Fernandez Jr. No gabay yo, laan yo, Kuya Al, tepet yo no tua. Next. Isa kami, Mayor. Okay. 2002. Kasumpal na 1988, 2002. Authorizing the owner, the City Mayor Benjie Lim, to enter into a memorandum of agreement with the Privatization and Management Office Department of Finance for the acquisition of the defunct Macador International Palace in the amount of 50 million pesos. Say kuanto ay, whereas once acquired, the city, the subject building will be converted into a city government center. Say gabay to ibaga, siopay Vice Mayor saman? Say Vice Mayor, si Vice Mayor Alvin Ramon D. Fernandez. Kabat yo Alvin? Okay. Nen nan-vice mayor si Alvin, imbaga to, kaiba day konsehales, saliwen may City Hall at 50 million pesos. Okay, next. Akin balet inter day mamura ya 50 million pesos so City Hall? Una-unaan, si Mayor Al Fernandez, akitongtong kinen Presidente Arroyo. Kaiba to si Albert Balingit, talora ira. Dahil ed sikaran talo, akumbinsi da si Presidente Arroyo ya iter ya mamura anggano mamabli la saman so presyo na Magador. Antayo may Magador? Five-story building, limaran palapag man ya building. Nasaliw yo man nga 50 million? Anggapo, agyo tan nasaliw. Pati may dalin, ag ni akapila. Balet, diad kamaungan ya ipapanengneng nen Mayor Al Fernandez ed Presidente Arroyo, tinulongan day Dagupan City ya iter ya mamura. Aasaen tayon amin antoy inggastos da nen impansaliw dad Magador. Kuarta tayon amin. Duga? Okay, so, say agawa, asaliw may Magador na 50 million pesos. Nanengneng yo iray konsehales ya nampirma, nanengneng yo met si Vice Mayor Alvin Fernandez. So, Vice Mayor saman. Manlapud si Mayor Al Fernandez, sinmablay another Fernandez, si Vice Mayor Alvin Fernandez. Okay, next. Balet, antoy agawa? 101 korupsyon. Antoy agawa? Sinulatan to ak nen Mayor Lee, amay boss nen Councilor Red. Say kuanto, insan akapantongtong kami. Say kuanto, Vice Mayor, ilako ti lay City Hall. Say kuanko, Mayor Lee, akin da ilako yo? Imbaga nen Mayor Al Fernandez nen saman ya gawaen tayon City Hall. Imbaga na iray konsehal, imbaga nen Alvin Fernandez ya gawaen tayon City Hall. Inter nen Presidente Arroyo ya gawaen tayon City Hall. Say kuantod siak, ilako to, ilako to la. Say kuanko balet, akin et ilako yo? Number one, anggapoy City Hall tayo. Inlaban ko tan, antayo. Inlaban ko ya agto ilalako so City Hall. Anggapoy agawan tayo. Sinmablay, naniter la lamet na sulat. Say kuanto, Vice Mayor, itagey tayo. Ilako tayo from 68, ilako tayoy 75 million, ta kimita ti la. Say kuankod si Mayor Lim, Mayor, ag tayo onkitan balot, say rason yan impansaliw tayo na Magador, gawaen tayon City Hall. Aga duga? Agko pimayag ya ilako. Balet nen linma ak ed US, inlako to. Amitlo ton ginawa ya inlako so City Hall, amitlo ko met imbaga ya ag da ilalako so City Hall. Siopay walay kasalanan no akin et anggapoy City Hall so Dagupan? Siki lay makaebat, aliwa lan siak. Okay, next. Antayo yan Magador? Kabat yo yan building? Inlako da yan mamukmura ya apierde so siudad. Komon, natan, wadman ki la. Di lalaen yo ak la ditan ay, ditan komon so opisina ed tagey. Antoy agaway, ag ki la makaonla diman, ta ag ti la gawa. Ag la gaway Dagupan tan, nen saman gawa tin amin. Ta say angaliwan tayo, say buis ya nanirapan yo. Natan eh, paano tayo onsegep ditan eh, ta ag ti la gawa? Imagine, wadya komon so opisina ed tagey. No laen yo ak, aka-elevator kayo, aka-escalator. Imagine, wadya komon so opisina na DSWD. Saksakey a lugar, no onkerew kay tulong, laen yo ak, man-elevator kayo, onla kay DSWD, wadtan. Onla kay engineering office, wadtan. Onla kay civil registry, wadtan. Amin ya opisina komon, aman so gabay a nagawa nen Mayor Al Fernandez. Iba no yay so City Hall tayo, onduga tayon amin? Balet, anggapo la. Anggapo la ta alako la. Okay. Anggapo la, ag ti la gawa tan, ag ti la manpangarap. Okay, next. Okay. Antoy rason Akin et ilalako day City Hall? Atandaan yo, nen imirung ak na mayor, anggapoy ibayar tayoy silew. Pultutan da lay amin ya eskwelaan, ta anggapoy ibayar day silew. Anggapoy ibayar na danum. Anggapoy ipasueldo ed empleyado. Anggapoy ibayar ed supplier. Balet nen ilalako day City Hall, 119 million pesos wadya. Yan sulat inter nen Mayor Lim ed siak. Say kuanto, diad impanlako na 119 million pesos, amay 47 million pesos inter tod siak ya supplemental budget, 39,874,000, alen tod samay impanlako day ya City Hall ya magador. Antoy panggastosan ey? Imagine, nanlako iray City Hall para labat ibayar na pasueldo, ibayar na terminal leave, ibayar na overtime pay. Say overtime pay nen saman, sabian day 1,300,000. Ibayar ed transportation allowance, next. Ibayar ed kuryente, 6 million pesos. Aman so impanlako tayo na City Hall. Ibayar ed social services program, 8 million. Ibayar ed development management of the city, 10 million. Ibayar ed youth and sports program, 5 million. Ibayar ed tourism program, 2 million. Ecological environment, 3 million. Engineering services, 3 million. Tan Comelec training, 500,000. Akanengneng ki lay mayor ya ilalako toy City Hall, ibayar labat ed kuryente, training. No sikayo, ilako yoy abung yo, ya ibayar yo labat ed kuryente yo? Di ba aliwa man? Taong 2015 nang magpasa ang Sangguniang Panglungsod ng resolusyon na nag-ootorisa kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez na maghanap ng lupa sa Pantal Lucao area na bibilhin ng syudad upang pagtayuan ng bagong government center. Bago ito ay nauna nang nagpahayag ng pagnanais ang Barangay Council ng Pantal na maipatayo sa kanilang lugar ang bagong government center. Kasumpal na duaran taon, say kuanda, iraray sanggunian members, iraray councilor ya kaiba tayo, Mayor, naayos yo lay pundo na siudad, nayari met mananap ki lay dalin ya panleglegan tayo na sakey ya balon City Hall. Ta pati sikami ed Sangguniang Panlungsod, pati parking, pamproproblemaan mi la, anggapoy pamparkingan mi, no mansesyon kami, mantertermekan amin. So, bobong na City Hall, onggano gastos kami ya gastos, anggapoy kasumpalan to, senet ya kailangan overall ya ayosen. Imbaga na Sangguniang Panlungsod, mananap ki lay City Hall ya dalin. Under the CLUP, maples lanti si Kapitana Julie Ann. Say kuanen Kapitana Julie, imalagey say kuanto, Mayor, tan say Development Council, onoona kami ya ibagad sikayo, iyalis yo ed Pantal so City Hall. Say kuanko, say desisyon, walad sikayon amin, say Development Council so man-approve. In-approve na Development Council, in-approve na amin ya barangay captains, in-approve na amin ya NGO. Antoy agawa? Inyan ed Comprehensive Land Use Plan. Ya no gabay dan onalis so City Hall, iyan ed De Venecia. Antoy rason? Nengneng yoy downtown, agaseksekan la. Nengneng yoy Perez, agaseksekan la. Nengneng yoy Mayombo, Arellano, seksekan la. Sinagot rin ni Mayor Belen ang mungkahi ni Councilor Red na gamitin na lang ang 500 million peso loan na nakatakdang utangin ng syudad sa pagbibigay solusyon sa problema sa basura at pagbaha, pabahay sa mahihirap, edukasyon para sa mga kabataan, trabaho para sa mga Dagupeño at serbisyong pangkalusugan. Kung sakali pumasa ang ordinansang ito, saan po kukuha ng pera para ipatayo ang gusaling ito. Uutang ang syudad ng 500 to 600 milyon. Ang tanong, sino po ang magbabayad ng utang na ito? Kung sakali kayo ang mayor, bibigyan ko kayo ng kalahating milyon or 500, kalahating bilyon or 500 milyon. Ano ang uunahin ninyo? Ang pagpapatayo ba ng bagong City Hall? O idaan o ibigay, hatiin ang perang yon para sa problema sa basura, sa krimen, sa trabaho, sa baha, sa droga, edukasyon, kalusugan, at pabahay. Ang tanong ko ngayon, ano ngayon ang mas importante? Ag tayo tinmunda manlapu may inirong tayo. Ninengneng tayo so nanlapu a idelap. Diad Calasiao, in-divert day ilog, imali, inmarap ed lukaw. Nanengneng yo yay. Yay so original ya dalan na danum. Ginawa da, kinutkutan da, dimiretso ed Dagupan so danum. Yay may dati ya dadalanan to, ontelek. Balet kinutkutan da, indiretso dad Dagupan. Akin nen saman, ag da antatan? Akin nen inmirong ak, siak so akadiskubre? Nengneng yo, kanyan nadedelap yay lukaw. Balet no nanengneng yo natan diad Calasiao, gagawaen da la may dike. Nanenengneng yo? Okay, sitayo so nantrabaho, kaiba tay Congressman Christopher De Venecia. Limiber kami, linmegan kami motorboat. Pinatongtong mi si Congresswoman Arenas, gagawaen da la so dike. Nengneng yo? Gagawaen da la ya. Atan so ibabaga da, ya dapat igastos ko ed panayos na delap. Ag tayo kailangan, kasi makakaasingger kami ed national government. DPWH so tutulong ed sitayo. Anggapoy gastos na siudad, gano sakey sintimo. Kanyan ag yo nayarin ibaga ya kailangan ya itdan na prioridad so delap ta tratrabahoen ira. Sikabay dan ibaga, gano onsasabi so budget ed opisina da, agto amta nen red amo. Iray project tayo, agto amo nababasa. Okay, next. Problemay basura. Manlapu may inmirong ak ya mayor, agko la tinmunda. Siak labat amoy mayor a nengneng yon onsesegep ed dumpsite ya aga akabota. Angaliw ti lay 10 truck, sinmabi lay 3 nen kabuasan. Aliwa naman labat. No natandaan yo, antis ya eleksyon, linma ak ed Chile. Linma ak ed UN, United Nations, New York. Linma ak met ed APEC, Asia Pacific Economic Convention. Antoy ginawa diman? Ankekerew, natulog, ta anggapoy kuarta tayo. Say kuanko ed samay undersecretary ko, "Tulungan yo kami, anggapoy kuarta mi, pampagawa, pampaayos na waste facility, ta mamabli, anggapoy pondo mi, ta amay 16 million pesos ya agastos ed away, ya panalisan na basura, anggapo la, aperdi la lamet." Aman so ibabaga yo ya ag kayo manayos na basura, aayosen tayo, balet onkekerew kayo natulog, ag kayo mapaga, asingger lan na-resolve so problemay basura, balet ompano, igapo da la lamet so onkontra. Ipapasabik lad sikayo ya gawaen kon Dagupan City the cleanest city in the Philippines. Ya zero corruption. Anggapoy naperde na kuarta na siudad, ta amay 16 million aperde, kuartay karaklan. Natan, amin ya plastic, wala may binder tayo ya machine. Amin ya plastic, awiten mid binder machine, iko-compress mi, ta usaren ed samay waste to energy. No onsabi la may amin ya 10 truck, antayo, nen inmirong ak na mayor, walay asaliw dan balon daan ya truck. Akin et balon daan, balon saliw, pero daan. Inanap mi ni ed talyer no iner so kulaan to. Say kuan mi, walad listaan ya walay sinmabin truck, balet anggapoy nanengneng mi. Siak ni nambayar na repair, ta anggapoy kuartay siudad saman. Nambayar ak ni masolok ya 3,000 ed sakey a truck. Akaamok manay mangaldan, aapigeren da, ta balon daan may truck ya asaliw da. Amay sinaliw tayon truck natan ya 10 ra, brand new amin. Agko gabay so walay korupsyon. Say gabay ko, malinis. Say ibabaga da, dapat itdan lay abung so Dagupeño ya anggapoy abung. Abayag la, ginmapo la, wala lay Intercon 30 ya abung ed saray scavenger ya mangaayam ed dump site. 30 ya abung so Intercon. Wala ni. Next. Natan, walay tatabunan mi ed Santa Maria, diad Bonuan. 400 ya abung so ipalagey ditan. Say ona-onaan ya itdan mi, diad Barangay Pantal, diad Bonuan area, ta asingger ira ed dayat. Iyalis ira ed dayat, ipalageyan ti ray abung ya 400. Kanyan may ibabaga da, igastos ti la ed pampaiter na abung ed karaklan, indi la. Ag ti la onutang para satan, ta wala la. Antayo, say mayor yo, makuli-kuli. Ag la onutang. Wala ed Manila, onterterok na tulong. Amay pampalagey na abung, ag ti la kailangan ya utangen. Akin no ipapautang da nid siak tan? Ta wala lay nalak ya pundo ya pampalagey. Aliwan aman labat. Ibagak lan advance, tan paano ko naman binasa nen Council Rep so supplemental budget. Walay sasaliwen ti nin dalin. Aruman ko nin 300 ya abung ya isuldon ko diman, mamayo a 700. No asumpal koy 700, gawaen kon 1,200 ya abung. Itdan koy scholar so anak yo, balet say kuankod anak da, say kasalak to, tulongan yoy ateng yo. Next. Trabaho. Number one natan ed sikayo. Asumpal na health services, marakep lay batik na health services, papalagey ti la may diagnostic center. Ontombok, libre lay check-up yo, X-ray, ultrasound, ECG, libre la. Asingger lan nasumpal. Say gabay kon itrabaho natan, say trabaho ed bawat pamilya. Dapat amin ya pamilya walay trabaho da. Kabilang rin sa bibigyan ng solusyon ng lokal na pamahalaan ang paglalaan ng ruta ng mga pampublikong sasakyan na iikot sa De Venecia Highway nang walang dagdag na pamasahe na ayon kay Mayor Belen ay walang dagdag na pamasahe na pinangangambang sagutin ng mga pasahero. Marami hong question. Ang sinabi, ang pinapalabas po nila, malayo yung pagtatayuan ng City Hall. Dalawang rides, tatlong rides. Marami hong sinasabi. Ngunit, nasa comprehensive land use plan, nandoon nakasaad na ang downtown ay iikot mula sa downtown, De Venecia, at babalik sa downtown. Isang sakayan lang. Kung 8 pesos ang bayad, 8 pesos pa rin. Walang dagdag na pamasahe. Yan ay masisigurado ko sa inyo. I-identify natin ilan pang kulang na jeep sa Dagupan na pwedeng pumasok ang mga ibang lugar. Kaya makipag-meet ako sa ibang mayor. Ano pang rota ang gusto nyo? Gusto nyo ba manggagaling sa Eastern, diretso sa De Venecia at pabalik? Isang rota? Gusto nyo bang dagdagan ng rota ang downtown, existing plus additional route na may downtown, De Venecia, Lucao, dadaan sa Malued? Depende sa inyo yan, at sa transport. Pwede rin Bonuan area, didiretso sa De Venecia, dadaan sa Careenan, bahala sila magdesisyon. Pero ito ay bubuksan namin, magkakaroon ng hearing. In fact, sa Lunes ay pinapatawag ko ang lahat ng presidente ng transport group. Pag tayo po ay gumawa ng plano, ay hindi City Hall lang po. Ang ginagawa natin, kasama ang basura, kasama ang health services, edukasyon, transport, traffic, rerouting, lahat po ay kasama. Anggapoy siak so desisyon. Anggano antoy ingal yo ed radyo, TV, agko ni inawat tan ya donasyon. Walad sikayo tan. Ta siak, anggano ibabaga da ya walay kuarta, anggapoy kasalanan so sakey a too ya walay kuarta to. Walay kasalanan so sakey a too ya walay kuarta to no ag to niapag. Duga? Matapos na masagot ang lahat ng katanungan, ay napakinggan rin ang desisyon ng bawat barangay na susuporta kung dapat ba o hindi dapat ilipat ang City Hall. Ed sayan punta, kerewen ko komun ed sikayo ya kerewen tayo so omnibus motion na ayan cluster regarding no favorable ed sikara so pangialis na City Hall. Mister Chairman, I move that the Pero pasaray konselor, ya labay min i-move ya say balon City Hall tayo ya nagawad Lucao, Pantal, De Venecia Road. Sisekundaan yo, ama. I second the motion, my motion, Kap George, ya may City Hall et i-transfer tayo ed Pantal, Lucao, De Venecia Road. Say City Hall, amay ibabaga nen Mayor, so ilipat diman. Kumpon ya ed satan. Kanyan no kanen tila tay politika, agi ko. Ta no sikato tay usan tayo so politika, anggapoy manyari. Kamayamay a Mayor, ya nangunod ya Mayor, anggapoy akagaway City Hall. Natan, inyanak la so makagawa na City Hall. Si Mayor Frank so makagawa. Kanyan itanunot-nunot mo, maong ta walay mayor tayo ya manggawa na satan ya City Hall. Labay yo ya balon City Hall tayo? Mumutan, Konselor, labay da. Lapud satan mapagalang ya chairman, intan na saray kakaibay ran konsehales, gabay ko ya i-motion say diad Cluster 6, Barangay 1, Barangay 4, Poblacion Este, Tapuac Sur, ya pabor kami ya pangialis ya City Hall tayo. Gabay ko komon, mankakasakey, mantutulungan tayo kasi sakey so lilibiten tayo, Dagupan City. Kato komon, Konsehal Romy, Konsehal Mayor, mankakasakey tila, ondan tila may politika, kulang komon. Sa hindi baka dapat, sabi pa rin, Kap Raul Sayson, I second the motion po. Kinerew nen Kapitan Sayson, sinigundaan nen number one kagawad, barangay kagawad Makmak, tan Kapitan Kapto, ya ayan cluster, kumanem tan otit ya cluster, et iyalis la so City Hall diman ed Pantal, Lucao. Salamat, masantos ya ngarem ed sikayon amin.